Mùng con dả té con tăng piai, từ tăng piai bố đây, con tăng quay bố áo, từ con lồng sông lao ngược ta, từ con lồng ta lao ngược mây. Cha ơi, lồng đây xây lồng làng, tham phản chăm tênh ba xây nam, câu phản cha đang cương tay mòn, tham phản dăm tư tay lồng ton, câu phản dăm tư kinh lồng chao. Chao nam so ên lồng thêm tham phản ma, mùng nam thêm ma lồng câu phản binh nhà ma, coi thêm lồng, tầng lồng tầng kên coi thêm hư. Chao nam so ên cường nam tiêu dương tha, mùng nam thêm ma tiêu dương chai, số con kin chai mư đuôi kết, con kin pết mư đuôi tin kin tin mư đuôi tay kin say mư kin thay mư đuôi nam. Chao nam khả phi bô dùng piạ mùng nam khả phi bô dùng tao, au lồng chốc bay đéc, au lồng héc bay chèn, au khửn pha meng bay gen. Chao nam nam đây thử tùng thêm, mùng nam nam đây nam tung như, na túc đảy kin ư, na lương đảy kin biếu câu ốc tán lông van, tong bường can lông sinh, khai bác chúng dương can, khai vam tư tì giả, tư tì giả tưn tìm. Dương can cần chúng ý, cốc khai kẻ lầu minh, mạ lìn tinh lầu keo lầu hăng. Chao sắc bố ở cần chín na mạ bùa, mùng nam bố ở cần kèng u ma cướp, táp tàng mây, xây tàng lòng, tàng chương gióm bổ ăn, tàng tin tàng thay nhóm bố pion. 11 que. 13 que. Cái này đó này. Chao nam ăn nơ kin chất nhọp, mùng nam ăn ngắm chất cầu bơ. Chao nam thử tang pha, mùng con pha tang thao. Chư lục bố lôn lao đuổi chai, số con bố kin ngai lơn vi, bố kin tang pia đồng ca phi, bố kin tang pia đi cắp sông. Bố non tắm đuổi eng, bố non keng đuổi nông đuổi nai, cha ơi tí cái phả lông trường, tí cái cương lông chao. Chao nam bươn chiêng chóp lầu béc, mùng nam bươn nhi chóp lầu va, tam ngột nhăng páo thử lươn cha tang, thi ngột nhăng páo thử pay binh. Hà ngột lầu ngai tang lầu rớt cân công, lộc ngột lầu pùi va, sa pùi bióc, chất ngột đầu mạc tính tỏ lung, pết ngột lầu piang ngai lệ bình, ăn phi tam ký lễ đòn cha. Ăn vào kỳ cầu chấm non tướng, cầu ngột cầu en na, pia chân chóp, cầu phượng ai, pai phượng heo, từ lục mặt lông bố quân cây, số con mặt thái bố vay quân mù. Toi cúp lăm lầu tí păn công, toi pi lăm lầu sưng păng nhi, păng nhi biên băng cả lông mùng, păng công biên bạc quan lông chao. Bác cả nẳng công an nam thần, bác quan nẳng công tang nam toi, ết mon thân nóc song tu nóc, nhị mon lay óc nóc tu sông. Tham ngột nhăng páo thử lươn cha tang, a tì ngột nhăng páo thử pay binh. Hà ngột lầu ngai tang lầu rớt cân công, lộc ngột lầu pùi va, sa pùi bóc, chất ngột đầu mạc tính bỏ lông, pét ngột lầu piang ngai lệ bình. Ăn phi tam ký lễ đòn cha, ăn rào kỳ cầu chấm non tướng, cầu ngột cầu ân na pia kin chóp, cốc phượng ai pai phượng heo, tư lộc mặt lông bố quân cái, số con mặt thái bố vay quân mù. Toi cúp lăm lầu tí păn công, toi pi lăm lầu sưng păng nhi, păng nhi biên bác cả lông mùng, păng công biên bạc quan lông chao. Bác cả nẳng công an nam thần, bác quan nẳng công tang nam toi, ết mon thân nóc song tu nóc, nhị mon lay óc nóc tu sông, tham mon toi nhà lông kim ên, thi mon nam sinh tim nam thần, nam sinh an nam toi. Bác cả nẳng công an chip pang, bác quan nẳng công tang chip lễ chip cú, chip bao cú đại pang, chip bao pang đại lệ, đại lệ phạm cha đại pang phạm tệ. Cú nây cú khảo chung, pang nây pang khảo cho, khảo pay ên cho nhị chung, tam cho thi hà cho pét câu cho. Kháo chọ ti cảu an, kháo chọ chung cảu phung, cảu lộc thêm cảu tai, cảu lộc ti đảy lai, cảu sen cảu sai ti đảy qua. Cảu cha táng bình an, cảu cha chung thong thả. Cú nảy cú đảy pang, pang nảy pang đảy lẻ, cú nảy kháo pay cảu thíp phản binh mả, kháo pay cảu thíp phản binh quân. Cú nảy cú giải sao, pang nảy pang giải an, bương nâng mưa giải an cảu an, pang nảy mả giải sao cảu phúc cảu lộc thêm cảu tai. Ba ca chip đảy cú tỉ vin, ba quan chip đảy pang lê da, chip páo chẻn kim ngân vin páo khẩn công. Chip páo chẻn kim ngân vàng chang khân khai, ngân thay mưa băng cả trái bươn, ngân chang mưa ba quan trải an, trái lông lươn cha tăng theng cảu, trái lông làng cha chung thau ốc, trái tăng lục tăng lan, trái tăng nam tăng béo. Mì ăn trái lông ai đuôi pia, mì sao trái lông văng đuôi năm, bắc ca trái pay tham chương tí, anh quan trái pay thi trường quay. Phung mô ao băng cả lông may, bươn mô đảy nhả tay lông ŭn, ŭn bươn thải pay quay ải, bươn đảy ma ư ŭn bươn mạc ma tông. Bắc ca trái đảy an ti vin, ba quan trái đảy sao lê da, phần phân ma nộp pang, phần phan ma nộp cu, nộp khấu mả tin lung, nộp cảu lung tin tay, nộp au ngân tân tư pet kíp, nộp xả sưng đơ ác mác lang tàu. Nộp au đau hang en, nộp qua đen qua đôi, nộp tỉnh tang mác chao, chẻn kim ngân vin páo, nộp au cuối tai vi. Nộp au tuôn xả li may mác, moi lổ moi săng mác mi đo, moi mon moi săng cô mi phung, cay cắm tin binh mả năng tay cao trường, cay cân cay ngân quên lỏng tầng nàng tin cao quân. Nộp au tu mu bao, nộp au thao mu lông, mu bao đảy pang mu lông đảy lê. Nộp au thư phải thái tăng quan, thư phải đăm tăng vi, đảy mai bay tim sổ đảy mai ô tip li. Mai pan ma tip sổ au li, mai ti ma tip pi au măn na quan pọ, quan mẹ tip ma con, quan lục quan lan tip kem mang. Tô bao có quỷ chai leng, có sưởng teng chai măn tui cảu quan năn chai tăng mình, đảy a quan xích chai, nộp bao tư xích ăn, nộp bao am bao am, nộp bao am bao am. Bác cả nộp bao pet hang vây anh quan nộp bao cái hang lùng. Bác cả nộp đảy cú ti vin, bác quan nộp đảy pang lê da. Chứng ngân giao tòn ma, pia tòn tấn, tòn lô chủ bố đài. Đinh ngựa đây. Tòn tàng quan, hô béo thử qua mi ngân thái qua ông đột bàn. Chị Lệ ơi, chị Thủy ơi. Con nam mi kim ngân quả áo, tong nòng căm điu thuốc đón quan, tốc cương căm điu ra đòn tạm, khai này bên tân ca tân bình. Không này bên tân quan, tân ma, tân kiều bình kiêu ma nang tham, tân kiều lúng kiều lan bạc, nang mê kiều cai bên nang mê lê bên, kiều kinh kiều ngân nang tham lê ra, cân tơ tân kiều ngân bồ bà, phương kinh phương ai, tân kiều ngữ tòn bình. Lăng ơi phung mả, sẽ cu ti o khai lai tu, phung minh sẽ pang ti o công lai tạm, sẽ cu ốc tuần lo quảng con quan, sẽ pang ốc lò lông con chu, cha ơi lăng bố mà ca tin binh ma, công cường anh quan, ngoạc nà tin binh quân. Ngoạc nà sẽ cân cu phá cu bên, sẽ pang cân cu ta màn, sẽ cu cân nương bên nương mây, sẽ pang cân nhà tay mưa cái cào cha bạc cả lông man cái cân không. Anh quan lông bản ương khân khai, chai cam khai tỉ bương, không cam khai tỉ xin, khai nảy chu tim bình, không nảy quan tim ma, tim ma xe cu tỉ ốc khai ke. Tim khai ke, tim tỉ tỉ sảng sưng, xe tin nơi nang tin, nang côn dăm pếc ma, nang côn dăm. Xe cu ốc khai ke tim bình, xe pang ốc khai lông tim ma. Bác cả tim ma ác khai pang, bác quan tít tâng lông tâng kên khai cu, tim ma ác ti vin, tít tâng lông tâng kên lê ra. Bác cả nẳng sọ công an chip pang, bác quan nẳng công tang chip cu, chip pau cu đại pang, chip pau pang đại lệ, đại lệ. Đại bè cu đại pang, pang đại lệ, đại lệ, pang cha đại pang, pang tô. Cu đại cu khảo chung, pang đại pang khảo cho, khảo pay ất cho nhị chung, tam cho ti ha cho pet câu cho. Khảo cho ti câu an, khảo cho chung ti câu cúc, câu lộc thêm câu tài, câu lộc ti đây lai, câu sen câu sai ti đây qua. Cu đại khảo pay 70 phản, khảo pay 90 phản binh mã, pang này khảo pay 90 phản binh quân. Cu này cu giải sao, pang này pang giải ản, bường nâng mưa giải ản câu ản. Cu tẳng quan, pang tẳng vi, pang vi ma hổ thân, tẳng quan ma hổ rồ. Cu sao tang, pang sao vi, sao tang ở. Bác cả chip đại cu ti vin, bác quan chip đại pang lê ra. Không có người nào bị đốt vàng à? Chị Lệ ơi! Cô ở đâu mà? Em đùa đâu mà. Chị bảo chị Lệ đi, ai cũng được. Lấy một người về đốt vàng này, không có người thì người, thôi phải lấy người về đốt vàng chứ. Phải có người ở trên đây phụ chứ em. Đùa đâu. Chip pao chẻn kim ngân vin pao khân không, chip pao chẻn kim ngân vàng chang khân khai, ngân phay mưa bang cả chai bươn. Ngân chang mưa ma quan chai hàn, chai lông bươn cha tang teng câu, chai lông làng cha chung thâu ông. Chai tăng lục tăng lan, chai tăng nam tăng béo, mi ản chai lông ngai đuổi pia, mi sao chai lông văng đuổi nằm. Bác cả chai pay tao chương ti, anh hùa chai pay ti chương quay, cũng bố ao bác cả lông may, bươn bố đầy nhà tay lông muôn, muôn bươn thải pay quay, ai bươn đầy ma ư, muôn bươn mác ma tông. Bác cả chai đảy ăn tỉ vin, bác quan chai đảy sao lê ra. Lông ơi, phung mà xe cu tỉ ó khai lai tu, phung minh xe pang tỉ ó công lai tạm, xe cu ốc tuôn lo quảng con quan, xe pang khân lọ lông con chu, cha ơi lăng bố ngoạc khả tìm binh mà, cọc phượng anh quan ngoạc khả tìm binh quân. Ngoạc nà xe cu pay con ông lông căng xe pang ngoạc pay con tàu. Xe cu khân phu pháp phủ pên, xe pang khân u xin tà màn, xe cu khân nương bên nương mây, xe pang khân nhà tay mưa ké cảo cha bác cả lông man ké cân công. Anh quạt lông mản nương ân khai, khai tam khai tỉ bương, không tam tai tỉ xin, khai nảy chu tin thinh, không nảy quan tim ma, tim ma xe cu áo say ké mùng cha. Chu cha lộc cha hà cha sầm cha, vịn tan thần quan la, lâu tăng ma tạ phúc bồ lô tiên chứng. Xe cu áo tăng. Ục ma xe cu cân bắc ca tim binh, xe pang cân bà quan tim ma, bắc ca tim ma áp cai pang. Ba quan tim tâng lông tâng kên cai cu, tim ma áp ti vin, nó tip tâng lông tâng kên lê ra. Bắc ca năng co công man chip pang, ba quan năng công tang chip cu, chip pao cu đại pang, chip pao pang đại lệ, đại lệ phạt cha, đại pang quan tô. Cu nảy cu khảo chung, pang nảy pang khảo cho, khảo pay ất cho nhị chung, tham cho thi a cho pét câu cho. Khảo cho thi câu an, khảo cho chung câu cúc câu lông, thêm câu tài. Cu nảy cu khảo pay câu phản binh mã, pang nảy khảo pay câu phản binh quân na. Cu tẳng khuăn na pang tăng vi, cu thịt câu pang thịt sổ, thịt sổ thau ốc men ti na tảo mi men ti măn na. Đảy du háo pạc pi, đảy du li pạc cúm. Pay xe bồ lao tao pang ao, bồ lao pên lủm leng, bồ lao nghêng. Ba cả chip tay cu ti bin, ba quan chip tay pang lê ra, chip tao chẻn kim ngân bin tao khân công. Chip tao chẻn kim ngân vàng trang khân cai, ngân tay mưa băng cả chai bươn, ngân trang mưa ba quan chai an, chai lông lươn cha tăng khen câu, chai lông làng cha chung tao ốc, chai tăng lục tăng lan, chai tăng nam tăng nương. Mi an chai lông ai đuôi pia, mi sao chai lông văng đuôi năm, bác cả chai pay tam chương ti, anh quan chai pay ti chương quay. Khung bô ao bác cả lông may, bươn bô đảy nhà tay lông un, un bươn tải pay quay, hai bươn đảy ma ư, un bươn mác ma tông. Bác cả chai đảy an ti bin, bác quan chai đảy sao lê ra. Lăng ơi pục mà xe cu ốc khửn ốc khai lai tu, phung binh xe pang ti ốc không lai tạm, xe cu ốc lo quảng con quan. Xe pang ốc lo lông con chú, cha ơi lăng bố ngoạc kha, tim binh ma, cọc cường anh quan, ngoạc nà tim binh quân. Ngoạc nà xe cu khửn cu quáp phủ pên, xe pang khửn hu xin tà màn, xe cu khửn nương bên nương mây, xe pang khửn lo lông. Nhà tay mưa ké cảo cha bác cả lông man ké cân công, anh quan lông mản nương cân cai, cai tam khai tỉ bưng, không tam pai tỉ xin, khai nảy chu tim quân, không nảy quan tim ma, tim ma xe cu khửn thay ké hùng cha. Thay ké à cha, ngọ hai chai hồng à, chăn sửa, chai mừng à, chăn tay lầng côn à. Thay ké sầng cha, sàng cha, kỉnh cha, thay ké kim, kia kim vàng à. Phùng cha, phùng cha, pháp hùng à, pháp sùng à, pháp chai, pháp xin à, pháp sầng à. Pháp nàng, pháp nàng lầu, thay ké xin à, thay xin à. Pháp tạo cao công à, ma tạo phúc pô lô thiên chứng. Xe cu khửn nhà quang bác cả tim binh à, xe pang khửn nhà quan, bác quan tim ma. Bác cả tim ma ác cai pang, bác quan tip tâng lông tâng kên cai cu, tim ma ác ti vin à, tip tâng lông tâng kên lê ra. Bác cả năng công an chip pang, bác quan năng công tang chip cu, chip ao cu đại pang, chip ao pang đại lệ, đại lệ phạm cha đại pang phạm số. Cu nảy cu khảo chung, pang nảy pang khảo cho, khảo pay ắt cho nhị chung, tham cho thi a cho pét câu cho. Khảo cho ti câu an, khảo cho chung câu phung câu lông thêm câu tài, câu lộc ti đảy lai, câu sen câu sai ti đảy ca. Câu cha tăng bình an, câu cha chung thông tha. Cu nảy cu khảo pay cha câu tip phản binh mã, pang nảy khảo pay câu tip phản binh quân. Cu dải sau pang dải ăn, cu tip khảu pang tip sổ, cu tẳng quan pang tẳng vi. Cu nai cu ăn chung mà pang nai pang ăn cho, ăn pay tỉ kin tin tỉ du tỉ mẻ tiên phen na. Nơ căm tỉ au phả mư lông húm mà au nôm lông kin na. Ba ca chip đảy cu tỉ vin, ba quan chip đảy pang lê da, chip au chẻn kim ngân vin pao khửn công. Chip au chẻn kim ngân đô vàng, vàng chang khửn khai, ngân pay mưa bang cả chai bươn. Ngân chang mưa ba quan chai ăn, chai lông lươn cha tăng kheng cầu, chai lông làng cha chung thau ốc, chai tăng lục tăng lan, chai tăng nan tăng bốc, chai pay thau ốc họ khản cha, tai ất đang a. Tai 55, tai 58 pi linh phúc tàu mi họ liu cha, tai nhị ninh tai 55 pi linh phúc lục báo họ khản cha, tai tham đang a. Tai 19 pi linh phúc pi tàu họ khản cha, tai ất ninh tai 30 pi linh phúc a. Mi hẳn chai lông ai đuổi pia, mi sao chai lông văng đuổi nằm. Bác cả chai pay tam chương tí, anh quan chai pay tí chương quay. Cung bô ao bác cả lông may, bươn bô đảy nhà tay lông muôn. Ôn bươn tai pay quay ai bươn đảy ma ư, ôn bươn mác ma tông. Bác cả chai đảy ăn tí vin, bác quan chai đảy sao lê da. Lông ơi, phung mả xe cu tỉ ốc khai lai tu, phung minh xe pang tỉ ốc công lai tam, xe cu ốc lo quảng con quan, xe pang ốc lo lông con chu. Cha ơi, lăng bố ngoạc ca, tìm minh ma tộc trưởng anh quan, ngoạc nà tìm minh quân. Ngoạc nà xe cu cân cu pháp phủ pên, ngoạc xe châm cân hù xin ta man, xe cu cân nương bên nương mây, xe pang cân nhả tay mưa két hào cha bác cả lông mác két cân công. Anh quan lông mả nương cân khai, khai tam khai tỉ bương, công tam pai tỉ xin, khai nảy chu tìm bình, công nảy quan tìm ma. Tìm mả xe cu cân tay ké ho linh cha, tay ké linh cha cốc mi ho chó mi tay, tay pháp chó tay xin tay mo chó tay tạo ma tạo phúc pô lô tên chứng. Tay ké mi ho lộc ông ké bằng keo tài ông, năng tay côn lăm chân bên bên tôi, tạo quân nà linh tạo năng, tiên công nà linh tạo pào, tạo quầy tạo vàng tạo tơ tạo vân pháp bay pháp gen. Khong tam vị cho pha, pẹt cầu vị cho tay. Xe cu ốc nhà quang bác cả tìm bình, xe pang ốc nhà ten bác quan tìm ma, bác cả tìm ma ác cai pang, bác quan tiếp tầng lồng tầng kên cai tu, tìm ma ác tỉ vin, tiếp tầng lồng tầng kên lê da. Bác cả năng song béo cả công an chip pang, bác quan năng công tang chip cu, chip au cu đai pang, chip au pang đai lệ, đai lệ phạm cha đai pang phạm thổ, cu đai cu khảo chung pang nảy pang khảo cho, khảo pay ất chó nhị chung. Khảo pay tí chó, hà chó pẹt cầu chó. Khảo chó chung tí cầu an, khảo chó chung cầu phúc cầu lộc thêm cầu tài, cầu lộc tí đai lai, cầu sen cầu sai tí đai qua. Cu nảy khảo pay cầu thíp phạt binh mã pang nảy khảo pay cầu thíp phạt binh quân. Cu nảy cu tẳng quan pang tẳng vi, cu thíp cầu pang thíp số cu. Tẳng quan pang tẳng vi, tẳng vi ma ổ tân tẳng quan ma ổ tổ. Cu giải sao pang giải an, bơng nâng ma giải an cầu an. Bác cả chip đảy cu tỉ vin, bác quan chip đảy pang lê da, chip au chẻn kim ngân vin pao cân công. Chip au chẻn kim ngân vàng chang cân khai, ngân tay mưa bang cả chai bươn, ngân chang mưa bác quan chai an, chai lông lươn cha pang pheng cầu, chai lông làng cha chung thau ốc, chai tăng lục tăng lan, chai tăng nam tăng béo, mi an chai lông ai đuổi pia, mi sao chai lông văng đuổi nằm, bác cả chai pay tam chương tí, anh quan chai pay tí chương quay. Cũng bố ao bắp cá lồng may, bươn báu đảy nhả tay lông ún, nún bươn tải tay quay, hảy bươn đảy má ơ, ún bươn mát má tông. Bác cả chai đảy ăn đi kin, bác quan chai đảy sao lê ra, păn păn ma nô pang, păn păn ma nô khu, nộp khẩu nả tin lung, nộp khẩu lung tin tay, nộp ao ngăn tăn tư pet ke, nộp xả sưng đơ, nộp ao mác lang tàu, nộp ao đào ang en, nộp qua đen qua đôi, nộp tỉnh ta má chao, chèn kim ngân tin tao, nộp ao khuổi tai bi. Nộp ao tuôn xả lì may mác, moi lổ moi săng mác mi đo, moi mon moi tăng cô mi cùng, cay cắm kim bình mạ năng cay cao trường, cay kim cay ngân quên lồng tông làng tin cao quân. Nộp ao tu mu bao, nộp ao thao mu lông, mu bao đại tang, mu lông đại lệ. Nộp ao má tải ăn ao lông pe tai ăn, nộp ao cầu thịt phản binh mạ, nộp ao cầu thịt phản binh quân. Nộp ao lươn ngọa giải sao lươn lông giải án. Nộp ao tư phái tay tăng quần, tư phái đăm tăng vi, đảy mảy bay kim sổ, đảy máy ô tip đi. Nộp ao có cuối chai leng, có trường khen chai mắn, tui khẩu quan năn chai tăng mình, chai quan ti chai, nộp bao tư ti ngán, nộp ao áp ao áp, nộp ao áp ao áp. Bác cả nộp ao pên thang vay anh quan nộp ao cay ang lông. Bác cả nộp đảy khu ti tin, bác quan nộp đảy pang lê ra. Păn păn ma cô bình, păn păn ma cô ma, bướng năng pay lăng lăng đô ma. Ao a bên bác cả đô bình, đô kiu bình kiu ma nàng tham, pắt kiu lung ma nàng quan nàng mê, kiu cai bên nàng mê lê bên. Kiu kinh kiu ngân, kỉ pò lục cha con lê ra. Lông nam thong bưởng pải ma ang, con nam song sắc pải tưng lông. Công tương cai lan lay tong ang chinh vĩ, so ắt nam lông quỷ, so nhị thư lông châu. So tam nam lông lay, lay cha bô, lay dăm, lay giòn, lay ca bô, lay con, lay lăng. Lục nam lay con lao cha săng, con nam lay lăng lao cha nhá, cha ơi tiêu lệ lăng, biên băng cả gia chê. Tiêu lệ lăng, biên bà quan đã quay, quay lục quay tu năm quay đài, quay con quay tu nộc dài mày, lục đài tình cha ton, con nam tình cha chao hảo cha ton. Cái con ngà con thịt, cái con hương à. Cha ơi, chao thử chao điêu non, ton tưởng con điêu đăng, điêu non con nhăng chắc, điêu đắc thử ra lùm, thử cam nhá lai ông sa cam tâm lai tam, lai cha lai tuôn béo cam điêu, lai cha lai tuôn teo cam on. Lục nam lai chương tăng chương van, con nam lai chương tăng ao quang mùng năm, lai chương van ao quýt, kim quýt bác cả thư tem tang, kim quan bác cả thư tem tèo, cha ơi thư tem tèo nam bang. Tem cương hảo quang nam on, chao thử bay qua nặng dăm dăm, mùng con quả phai piao bố con, nặng cạp cuối bố phen, nặng nam cang bố chông, quả phai phai bố máy, lục đảy tình cha ton, con nam tình cha chao, hảo cha ton. Cha ơi, chao thử cha te thử tang pay, mùng con giả te con tang piai, thử tang piai bố đảy, con tang pay bố ao, thử con lồng sông lao ngược ta, thử con lồng ta lao ngược bay. Cha ơi, lồng đảy say lồng nang, tam phản chăm tênh ma say nam, câu phản cha nang cương say mòn, tam phản chăm thư tay lồng ton, câu phản chăm thư kinh lồng chao. Chao nam so ép lồng thêm tam phản ma, mùng nam thêm ma lồng câu phản bình, ma ác coi thêm lồng, tầng lồng tầng kết coi thêm hư. Chao nam so ét cưỡng nam tiếu dưỡng ta, mủng nam tim mả tiếu dưỡng chai. Sổ con kin chai mư đuôi két, con con kin pét mư đuôi tin, kin din mư đuôi tay, kin say mư đuôi nam. Chao nam nam đảy thử tung tin, mủng nam nam đảy nam tung như, nả túc đảy kin nương, nả lương đảy kin bơm. Khâu óc tán lông van, tong bưởng can lông sinh, khay pác chúng dưỡng can, khay vam thư ti giả, thư ti giả tưn tin, dưỡng can cần chung y, cốc tay ké lâu minh, mạ lìn tinh lâu keo lâu ang. Chao xác bố cần chín nả mạ cua, mủng nam bố cần kẻng u ma gớp, khắp tảng mây, chay tảng lòng, tảng chương gióm bổ hăn, tảng tin tảng tay nhóm bố pion. Chao nam khả phi bố dùng pẹ, mủng nam khả phi bố dùng tao, au lông chốc pay đét, au lông héc pay chen, au khửn pha meng pay chen. Chao nam ăn ơ kin chết nhọt, mủng nam ăn ngắm chết cẩu bơ. Chao nam tự tăng pha, mủng con pha tăng thao, tự lủng bố lôn lao đuổi chai, sổ con bố kin ngai lơn vi. Bố kin tảm pia đồng ca vi, bố kin tảm pia đi cạp sông. Bố non tăm đuổi eng, bố non keng đuổi nong đuổi nai, chả ơi ti cai phả lông trường, ti cai cương lông chao. Chao nam bươn chiêng chóp lẩu bióc, mủng nam bươn nhi chóp lẩu va, tam ngột nhăng páo thử lươn cha ta, ti ngột nhăng páo thử pay bình, ngạ ngột lâu ngai tang lâu rớt cân công. Lộc ngột lâu pui va, sa pui bióc, chật ngột lâu mác tính bỏ lông, pét ngột lâu cha ngai lệ bình, ăn pi tam ki lễ đòn cha, ăn dạo kỳ cầu châm đón tướng. Câu ngột câu en na, pia kin chóp, cốc phượng ngai, pai phượng eo, thư lục mặt lông bố côn cây, sổ con măn tay bố vay côn mù. Tôi cúm lăm lâu tí păn công, tôi pi lăm lâu sưng păng nhị, păng nhị biên băng cả lông mùng, băng công biên bạc quan lông chao. Bác cả năng công an Nam Tân, bác quan năng công tang Nam Thoi. Ét mon thân óc song tù nọc, nhị mon lay óc nọc tù sông, tam mon thoi nhà lông kim ên, ti mon Nam Sinh tím Nam Thân, Nam Sinh an Nam Thoi. Bác cả năng công an chi pang, bác quan năng công tang chi cu, chi bao cu phạm cha, chi bao pang phạm thể cu đại pang pang a phạm cu đại pang pang đại lệ. Bác cả chip đại cu ti bin, bác quan chip đại pang lê gia, chip bao chèn kim ngân vin báo khân công. Chip bao chèn kim ngân vàng trang khân cái, ngân tay mư băng cả trái bươn. Ngân trang mư bác quan trải an, trải lông lươn cha tăng thanh cầu, trải lông làng cha chung tao ôm, trải tăng lốc tăng lan, trải tăng nam tăng biong. Mì an trải lông ngai đuôi pia, mì sao trải lông văng đuôi nằm, băng cả trải pay tam trường tí, anh quan trải pay tí trường quay. Cung bố ao băng cả lông may, bươn bố đầy nhà tay lông un, un bươn tải pay quay, ai bươn đầy ma ư, un bươn mác ma tông. Bác cả trải đảy an tỷ vin, bác quan trải đảy pao lễ gia. Phần phân ma nộp pang, phần phan ma nộp cu, nộp khẩu ma tin lung. Nộp khẩu lung tin tay, nộp ao ngân tân tư pet ke, nộp xả sưng đơ ác mác lang tàu. Nộp ao đào ang en, nộp qua đen qua đôi, nộp tỉnh tang mác cháo, chèn kim ngân vin pao, nộp ao quầy tai vi. Nộp ao thuấn giả lì may ma, moi lổ moi săng ma mi đo, moi mon moi săng cô mi phùng, cay cắm kin bình mả năng tay cao trường, cay kim cay ngân quen lồng tông năng tin cao quân. Nộp au tu mu bao, nộp au thao mu lông, mu bao đảy pang, mu lông đảy lệ. Nộp au cai căm băm pang, cai khinh cai ngăn na băm tu. Nộp au tuôn co biốc lông lưn, cổ dương cổ va co biốc man biốc mụ, sưng lông đinh mẻ mụ. Nộp au má tai an, nộp au lông tai ăn, nộp au cau tít pạt binh mạ, nộp au cau tít pạt binh quân na. Nộp au lươn ngoại giải sao lươn lông tai an na. Nộp au tư phải thái tăng quan, tư phải đăm tăng vi đảy mảy bay tim sổ đảy mảy ô tít li. Nộp au co quẩy chai leng, co sưởng teng chai măn cúi cẩu quan năn chai tăng mềng, đảy a quan chích chai, nộp au tư xí ngăn, nộp au háp au ham, nộp au ham au ham. Bác cả nộp au pên nang vây anh quan, nộp au cai hàng lông. Bác cả nộp đảy cu ti vin, bác quan nộp đảy pang lệ ra. Có nghỉ được không anh? Nghỉ xuống.